Makanya, namo maga sibukta, usahakangngi, tatorokengngi wettue matoroki, aja naidi matoro'i wettue. Iyako engka tau yatoro ko sempajangnge, maka iyatu tau tepat waktu sholat. Tapi iyako sempajangnge, alena matoro'i sempajangnge, mepi assara'na sempajang loro. Apalagi makkunrai iyako makkeda selesaipi jama-jamakku nappaka massempajang, de'na nassempajang. Purai mappel, meloi masserri, purai masserri, me mallulu, purai mallulu, me mannasu, purai mannasu, me palena nanre, purai palena nanre, mabbissa penne. Purai manre, mesi mappulu sessa, purai pulu sessa, mesi malleppi sessa, purai malleppi sessa, mesi, de'gaga purana. Makanya, iyana tania idi pappurai jama-jamatta de'ga purana. Iya sempajangnge nijama, selesai. Alai pammula wettue ko meki mala barakka. Tapi upasengngi semua jamaah yang ada di sini. De'gaga tau itagur okko Nabitta kecuali orang yang semua sholatnya di masjid. Laitagur okko Nabitta. "La taj'al buyutakum maqabir." Sahabatku, aja mupancajiki buru longi bolamu. Bawai rewe sempajammu nokkoro mujama sesa. "Nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an was shalah." Maka ega tau, Pak, okki masigi massempajang sunna yolona loro, okko ti masigi massempajang sunna imonrinna loro. Aja, Nabi tegur sahabatnya, "Bawa pulang sebagian ke rumahmu." Aja, magai, iya masigi onro mabbarakkani, bolamu melo iliseri barakka. Sempajang parellue, okkona masigi e mujama, tapi sempajang sunnae, bawa pulang. Nah, iyanatu nakkeda iyaro sempajangnge engka pakedona, de nacocok ko paringngerrami. Apa iyana paringngerrami bawang, tapakkoro iyasenna. Iyako bacami bawang, sikkiri asenna. Iyako garakami bawang, garak badang asenna. Nah, coba. Jaji iyako engka tau makkeda sempajakku cicca cuku, cicca cenga, najaji tau tapakkoro itu tania tau massempajang. Tapahang ya? Tapi mesti ada ibadah de naleppakengngi lillah. De naitai mata, de napoloi anging, tapi atiemi sibettu sibawa puanna. Kenapa? Itu dalam hadis qudsi. Orang-orang yang paling dirindukan oleh Allah adalah orang yang duduk di keramaian, tapi kalbunya terpaut dengan Allah. Itulah orang yang dirindukan oleh Allah. Sipulung-pulungi te pada maccurita maneng, tapi engkaki tudang ri tengngana, tapi atitta idi sisumpungi lokko Puang Allah Ta'ala. Itulah orang yang dipandang dengan pandangan rahmat oleh Allah. Aga naseng Nabitta? Sijammi tudang tapakkoro tauwe, masaro lebbi inaiya massempajang sunnae 1000 rakanna. Jaji, iyako engka tau tama masigi e, nasappa aliri, natutu-tutui matanna, napangoloi atinna lao ri Puang Allah Ta'ala, merasakan kehadiran Allah, natetti wae matanna, namo 1000 raka sempajang tajama, de tulle dapi i pakkasiwianna iyatu tauwe. Jaji, aja lalo takkeda engka siatu lanu lao matinro ko alirie. Boleh jadi dia lebih tinggi ibadahnya di hadapan Allah dibanding salat yang kita lakukan. Jadi, Bapak Ibu sekalian, upaseng hati-hati melihat orang yang sederhana. Bukan surban yang dinilai, bukan. Ya, sarubangnge nengka dita 3 juta, nengka tello umrah tassuroangengngi, sikartonna bawangngi rewa. Isaleppammi bawang, tapi kalbu tidak ada yang tahu kecuali Allah dengan hambanya. Aja takkeda ko masigie, tidak. Mungkin dia di pasar, mungkin dia di sawah, mungkin dia di ketinggian bangunan sementara jadi tukang, mungkin dia jadi buruh, atau dia mendorong-dorong gerobak, tapi kalbunya terkoneksi dengan Allah daripada orang yang duduk di dalam masjid, tapi tuli HP nami natungka, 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 natungka. Facebook nami bawa tuli nasoro, nasoro, nasoro. Men-share. Dia di dalam masjid, tapi kalbunya tidak di masjid. Kalbunya tidak terpaut dengan Allah. Tapi ada orang tidak di dalam masjid, tapi kalbunya dekat dengan Allah. Itulah orang yang dipandang dengan pandangan rahmat. Jadi, jangan menilai orang dengan hal biasa. Ini penting. Cuma iyaro masigi'e barakka memang to isa'na. Kemudian, setelah Nabi selesai sholat menjadi imam, maka keluarlah, kemudian dia naik ke satu batu, menginjakkan kaki, kemudian naik, tapi batu ini ikut. Tapi Nabi tegur, "Jangan ikut, kau cukup di bumi." Tapi iyaro batue tarakkani. Tapi natteangngi Nabitta maccio, sehingga batu itu tidak turun ke tanah, tapi juga tidak naik. Sampai hari ini, batu itu masih tergantung. Itu bukti ilmiah bahwa peristiwa Isra Mi'raj masih meninggalkan napak tilas sejarah. Dan itu ada di pelataran Masjidil Aqsa, di sekitaran Aqsa. Kemudian, menre i langit, Nabitta lokko langit pertama, mabbere selleng, dibukakanlah pintu. Siapa yang menjawab? Nabiullah Adam alaihissalam. Nabi Adam. Saya ketika ngaji hikmah, ulama hikmah membahasakan begini, "Nak, itu Nabi Adam adalah nabi yang pernah di surga baru jatuh ke bumi." Jadi, iyaro pangulutta Nabi Adam, tau pole suruga, maka kanja onronna, tapi yaddemperengngi lokko lino. Maka digembirakanlah hatinya, maka Rasulullah silaturahmi dengan dia. Makkeda to panritae, iyako engka bupati mancaji rakyat biasa, lao lalo ko siaraiwi. Magai? Maladde tu masara atinna. Tau sogi bangkerro, lao ko siaraiwi. Bagaimana? Nabi Adam dari surga ke bumi diturunkan, maka siarahi dia. Bupati paja mancaji bupati, aja lalo tamabela, laoki bersilaturahmi. Iya. Tau sogi paja sogi, laoki bersilaturahmi. Tapi iyako camat mancaji bupati, aja mo talao mitai. Menre mo itu. Itu. Kemudian apa yang diambil pelajaran dari Nabi Adam? Nabi Adam adalah menguasai kosakata ilmu alam. Semua benda dia bisa ketahui namanya. Dan di situlah Rasulullah belajar ilmu alam. Menre'i Nabitta di langit kedua, niga naruntu? Di langit kedua ada dua orang nabi yang sangat muda. Yang pertama Nabi Isa, yang kedua Nabi Yahya. Iya dua tauwe makalelleang. Magai? Semua di luar akal manusia. Nabi Isa lahir tanpa bapak. Nabi Zakaria melahirkan anak yang bernama Yahya, itu dari ibu yang sudah menopause. Dua tau makalelleang. Nabi Isa, de'ga ambo. Nabi Yahya, pajani macarepa indo'na najajiang mopa. Engkaga makkunrai pajani maddara buleng-pulengeng namimmana mopa. Itulah Nabi Yahya dilahirkan. Aga maknana? Sempajang tidak melewati. Sempajang mupake, angkat tangan mana tauwe. De'na gaga tau bisa bantuko. Kuno sempajangnge, maka yang mustahil menurut manusia tidak mustahil bagi Allah. Nasaba Allah tidak terikat oleh sebab. Nah, iyanaro napake tau panritae makkeda, itai kelebihanna Nabi Isa. Aga kelebihanna Nabi Isa? Kedokteran. Aga dottoro mulle dapi kelebihanna Nabi Isa, napatuo tau matewe atas izin Allah. Yopu idi dottorota, napamate tau tuoe. Iya, sesa, de'to nakko maneng. Kemudian Nabi Yahya, manajemen. Menre i layase, ketemu dengan siapa? Nabi Yusuf di langit ketiga. Siapa Nabi Yusuf? Pengelola keuangan negara karena dia bendahara negara. Manajemen ekonomi syariah, Rasulullah belajar sama Nabi Yusuf. Menre layase, niga sinaruntu? Nabi Idris, nabi yang memperkenalkan tulisan pertama dan ahli arsitektur. Siapa? Nabiullah Idris alaihissalam. Dan tidak ada nabi yang bisa mengalahkan cara mengingatnya sehingga SIM-nya terbuka, rahasianya, hijab dibuka ketika dia berzikir. Maka dia mengatakan, "Wala zikrullahu akbar." Saking dekatnya Nabi Idris sehingga bisa minta sesuatu kepada Allah bolak-balik. Degaga nabi kalasiangi malaika'e kecuali Nabi Idris. Nakalasiang malaika'e. Niga malaika nakalasiang? Empa malaika nakalasiang Nabi Idris. Nomoro siddi malakul maut. Napodangi, nasa mapeddi ka ko to mate. Bagaimana rasanya kalau dicabut nyawa? Nasa mapeddi, nasa meka rasaiwi. Nasa mate ko tu. Nasa yang penting patuoka pemeng. Maka de ya wissengi, angillau ko Puang Allah Ta'ala. Nabi Idris minta, "Ya Rabb, aku ingin merasakan bagaimana sakitnya ketika nyawa dicabut." Ketika dicabut, itulah yang bicarakan, beritahu Rasulullah, seperti ditusuk pedang bersamaan. Pada narekko ikuliti hidup-hidup, ilalle oli e tuo-tuo, saking sakitnya. Kemudian, pas setelah dicabut nyawanya, Nabi Idris minta, "Pertama ka suruga, pertama ka neraka, meka lo mite, maka paccalangi ko neraka." Diantarlah ke neraka, diminta izinkan sama malaikat Malik, penjagana neraka, tamai laleng. De nametta macenne, massu, naseng bahaya koe. Massu naseng antara ka lao suruga pale. Meto mite suruga jolo. Ibawa lao suruga dan izinkan masuk. Nabi yang diberi kesempatan tinggal di dalam surga itu adalah Nabi Idris. Karena dia dekat dengan Allah. Saya lihat dalam risalah, apa keistimewaannya? Laipabbainei okko ambo'na, pas malam pertama pengantin baru, sideppe'i bainena. Purai sideppe bainena, nasoro tudang takkajenna, aga naseng? "Wala zikrullahu akbar." Lebbi mopi nyamenna ko massikkirika lao ri Puangnge naiya ko sideppeka baineku. Itu Nabi Idris. Engkaga tau penra makoro. Kemudian naik ke langit berikutnya. Siapa? Nabi Harun. Siapa Nabi Harun? Juru bicarana Nabi Musa. Makanya Nabi Musa itu sebenarnya cadel. Lidahnya rusak, nasaba pura morong awara. Makanya tidak terlalu jelas. Makanya itu dia baca doa, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli." Tapi siapa juru bicaranya? Siapa pengawalnya? Orang hebat. Itu Harun. Musa juga yang meminta supaya dia diangkat jadi nabi. Maka diangkatlah Nabi Harun. Ini adalah orang hebat. Kenapa? Dia yang mendampingi Nabi Musa. Tapi langit keenam, nappai siruntuk Nabitta Nabi Musa. Nabi Musa itu ketika ketemu Rasulullah tersenyum kemudian menangis. Magai? Naseng, inilah nabi yang mengalahkan jumlah umatku masuk ke dalam surga. Itu umatnya Nabi Muhammad. Nabi Musa itu agak kesal, Pak. Sitongenna makere-kere, karena Nabi Musa itu senior. Makkeda mai, tappa malliweng bawa, tappa yakku mallangi kana malliweng alena la yase naliweng. Itu kan kesal itu. Ih, Nabi Muhammad kada inilah memang yang disalawati. Naik ke langit ketujuh, ternyata ada nabi di situ yang sandar di Baital Ma'mur tiang. Siapa dia? Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Siapa Nabi Ibrahim? Seorang ahli retorika sekaligus ahli filsafat. Makkedai tau accata, maggurui Nabitta ilmu alam, profesor ilmu alam, profesor kedokteran, profesor di bidang manajemen, profesor di bidang ekonomi syariah, profesor arsitektur, kemudian profesor di bidang filsafat, profesor dalam manajemen dakwah. Nabi mempelajari semua di tujuh tingkatan langit. Maka ketika dia membangun Madinah, itu bisa menyatukan masyarakat karena sudah belajar keahlian pada nabi-nabi yang memiliki keahlian khusus. Jadi, iyatu merajae, tania sempajang sitongenna pokokna. Aga pale? Linuriyahu min ayatina. Ini yang banyak orang tidak kaji, Pak. Sebenarnya Nabi itu dipanggil ketika ditanya, memang yang ditanyakan Nabi oleh-olehnya. Makko mettije ro kapang, Pak di. Iya ko engka tau pole umrah, de nengka nitanai makkeda, "Kenro kokong lao massiara, maga mupigau?" Makkedami, "Aga napoleang?" Cere. Ka tau pole Malaysia, engka ga milo? Jadi toli ole-olena mi nakkutanang. Makanya ketika Nabi naik ke langit ketujuh, ketemu dengan Nabi Ibrahim, minta izin malaikat Jibril, "Eh Muhammad, gangka ma iya iya ya, dena tu sibawakko menre." Aga naseng Nabitta, "Eh Jibril, mulai dari Makkah kau mendampingi aku sampai ke langit ini, saya mohon kepadamu jangan tinggalkan. Aja musalaika." Makkeda malaikat Jibril, "De naullei Muhammad, gangkami pakkulleakku." Nakkeda Nabitta, "De, satukan semua kemampuanmu." 100, ada yang mengatakan 350 sayapnya malaikat Jibril dia satukan, dia kibaskan. De nulle salai onronna. Nasiddimi pannina malaikat Jibril nappa pirang, itu bisa mengelilingi bumi sampai tujuh kali. Tapi 350 de nulle salai onronna. Iyanatu nakkeda Imam Ja'far dalam kitab Al-Barasanji, "Anta nurun fauqa nurin." Engkau Muhammad cahaya di atas cahaya. Karena Jibril adalah cahaya, tapi engkau bisa mengalahkan dia karena engkau masih di atasnya malaikat Jibril. Iyanatu namega nasalah pahami tauwe. Naseng iyaro makkeda anta nurun fauqa nurin, dia kaitkan dengan Quran surah An-Nur ayat 35. Nurun ala nur. Naseng yasei Puang Allah Ta'ala, yasei Nabitta na Puang Allah Ta'ala. Itu karena dia paham. Yang dimaksud Imam Ja'far, ketika Nabi Mi'raj di langit ketujuh, Jibril tidak bisa naik. Maka ketahui, tissengi, makkeda iya sempajangnge itarima, degaga dampingiwi. Tidak ada pendampingan. Iyami wettunna mallaleng Nabitta nidampingi. Ketika dia naik ke Sidratil Muntaha, kemudian di alam mustawa, di situlah Nabi mengatakan, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Aga naseng Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Coba. Jadi iyaro tahayya'e dialogna Nabitta sibawa Puang Allah Ta'ala. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, itu sakta, leppangi, aja tapasisambungi. Itu qala Rasul. Pahalana pada ko tollo haji dan umrah satu kali ketika itu dibaca. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu pada appalanna ko siruntuki Nabitta secara langsung. Itu qala Allah. Kemudian, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Pada appalanna kalau kita bersilaturahmi dengan seluruh wali-wali Allah yang ada di muka bumi. Iyatu sempajangnge, Pak, isa'na ko tu, okku itu tahayya'e tongeng hakikinna. Makanya jangan disambung, "Attahiyatul barakatuh, salatu wassalamu, salamun, asyhadu an la ilaha illallah." Aga manellungi. Nikmati itu. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Nappa tajeppui, asyhadu an la ilaha illallah. Makanya ulama itu mengangkat, "Asyhadu an la ilaha illallah." Itu dia masukkan ke kanan. Itu dengan tujuh latifah. Tapi aja na bahas ero. Malampe ladde kui bahas ero nunaro. Cukup kita pahami syahadat itu. Iyanaro yaseng sempajang. Natarimana, makkeda mattarima, siaga? 50. Noi Nabitta, ketemu Nabi Ibrahim, agu nakkutanang Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim tidak bertanya apa yang engkau lihat, tidak. Padahal Allah memanggil Rasulullah, apa tujuannya dipanggil? Untuk memperlihatkan, bukan menceritakan. Jadi iyaro tujuanna merajae melo ipitang Nabitta, deni accuritang. Apa iya Nabi Musa yaccuritammi suruga, de nengka natama suruga. Yaccuritammi naraka, nasaba yawai monro. Iya Nabitta diperlihatkan tanda-tanda kebesaran Allah. Makanya tujuanna meraja itu diperlihatkan. Jaji pada ko engka kepala desa nayaccuritammi makkeda okko Bogor, okko anu, makkoe, makkoa kanja'na, toli engkani mannawa-nawa okko tu makkoa kapangnge, makkoa kapang. Toli nabayangkan apa yaccuritammi. Iyanatu nengka biasa yaseng studi tiru. Lao sisengngi mitai naseng we kanja tongeng paga. Ketika Nabi diperlihatkan surga dan neraka, semua siksaan yang ada di dalam neraka dan semua kenikmatan yang ada di dalam surga, lapisan-lapisan sungai yang ada di dalam surga, naita maneng Nabitta untuk pakkesse'i atinna dalam mengemban amanah agama Allah. Sisala memettu itu ko pole mitai sibawa yaccuritang. Sisala. Iya ko botting paru maccurita nasaba purai nalami. Tapi sibawa tau de nengka nabotting yaccurita tuli mangngangami. Iya, makkuatu iyanaro Nabitta, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina," untuk memperlihatkan tanda-tanda kebesaran Allah. Iya, iyanaro tujuanna. Laowi pajokka Nabitta naita manengngi keistimewaan-keistimewaan langit, naita manengngi rupanna malaika'e, bersilaturahmi dengan seluruh malaikat. Rewe'i Nabitta, naggangkulleangeng tongeng, assempajang laloko. Aja na de muassempajang iko ummakku, nasaba iyamitu naweddikko salama, pole na mitai. Niga tama ranaka, iyami tau tama ranaka. Pole na mitai, aja lalo mutama ranaka. Maka Nabi menjelang kematiannya selalu mengatakan, "Ummati, ummati, ummati." Magai? Toli ningngerangi wettunna ipita paccallang. Makanya, Pak, ko iya sederhana. Assempajangnge. Nanaisseng Puang Allah Ta'ala makkeda seko'mi ro pakkulleanna La Cundekke. Aja natakkeda makanja pa maga ade, yang penting tajamai. Tappapulu bawanni sesuai kemampuatta. Iya, tajamai. Nasaba alena mato makkatenni tonci'na atie. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atika. Natennedi makkatenni paringerrangnge Puang Allah Ta'ala. Alena mato patame okko atitta, alena mato muddu'i. Jadi aja na tamelo makkeda, "Allahu Akbar." Aja na tillaui nalena patamangngi. Kapo tu to, Allahu Akbar. Bela pamalala la yase. Aja na. Iya. Makanya di dalam tarekat itu diajarkan dua. Ada kalam yang sangat sederhana. "An ta'budallah ka'annaka tarahu. Fa in lam takun tarahu, fa innahu yaraka." Itu aja dipakai. Sompai puammu pada ko muitai. Iya ko de mullei, iko banna yakin makkeda naitaka. Ketika meyakin melihat Allah, berarti itulah yang naik. Kenapa? "Wallahu alal arsy istawa." Tapi iya ko de mulle menre'e, okko banno yawa, yakin kayak CCTV, Allah melihat. "Wallahu aqrabu min hablil warid. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dia selalu bersamamu di mana pun engkau berada. Aja na tammenre la yase maka bela Allah. Maka bela malaleng. Lettu coppo'na langi. Akbar. Engkani te toli mabbaca Fatihah, engka le mopi silaga Allah, dena melo lettu. Ajana. Iya. Minta supaya dia yang menjaga di dalam kalbu kita. Pada ko makkeda meka mewa aja. Meka aja, minta. Pada ko engka asu masekkang. Makkeda meka mewai, weddingngi pakala, tapi maddara-daraki. Iyo, poko tapodangi punnana makkeda katannia sumu aja nalaga ka, salamaki. Makko matitu ko to massempaja, ciaki naganggu setang. Aja takkeda meka mewai, de tulle kalai. Iya. Taewa sieng kasi takala, nakala siki matu, tetteki naganggu. Iyo, poko tapodangi Puang Allah Taala, tajagaiwi Puang, paringngerangnge tapattettekeng akku lalenna atikku. Makanya ko to katabbere, dua jari ipallempu, kemudian ipatadangi, nitenre, ipasitenre sibawa da'e nappa yillau. Eh Puang, aja tapaleppai aleta pole ri aleku Puang. Itu aja. Naitaki roko, naitaki suju, naitaki mabbisi-bisi, berbisi-bisi, aja nana to menre yase. Ya ko menre yase itu, maka tamalaleng, marukka nanae liwe caina. De nulle husu e maka rukka nanae, padahal namo de namarukka de to nahusu. Ya, alasan itu. Kenapa? Karena memang tidak terkoneksi. Saya simpelkan sedikit. Makanya, makkedaka onna sempajang. Tapi tisseng ibu, Pak, degaga pakkasio weddingi campuru ko sempajangi bicara. Degaga tamaiwi. De to naweddingi tolai. Mesti sempajang, Pak. Iya ko puasa, ko de nulle jama, wedding makkamaja fidya, dinilai dengan harta. Haji, de tulle menre'e, wedding tauwe isuro, namanya badal haji. Sekka, wedding tauwe wajarengngi, tapi ko sempajang, de nacocok. Kene weddingngi manyameng ipoda ballakkai, makkeda laono maggalung, naiya massempajang loro kedua patujui ko ciceng. Tidak bisa. Dan satu-satunya ibadah yang tidak bisa dicampur itu cuma sholat. Iya ko mappuasai te nanontong televisi, de nabatal puasana. Tapi iya nassempajang nanontong televisi, batal sempajanna. Iya ko melaksanakan ibadah haji nanre mabbicara, de nabatal hajinna. Tapi iya muassempajang muanre, tetap batal sempajang. Satu-satunya ibadah yang tidak bisa dicampur itu cuma sholat. Dan tidak bisa diwakilkan. Kemudian, tette i tugasta ijamai. Dede cocok tauwe pajamang. Makanya, namo maga sibukta, usahakan tatorokengngi wettue matoroki, aja naidi matoro'i wettue. Iyako engka tau yatoro ko sempajangnge, maka iyatu tau tepat waktu sholat. Tapi iyako sempajangnge, alena matoro'i sempajangnge, mepi assara'na sempajang loro. Apalagi makkunrai ko makkeda selesaipi jama-jamakku nappaka massempajang, dena nassempajang. Purai mappel, meloi masserri, purai masserri, me mallulu, purai mallulu, me mannasu, purai mannasu, me palena nanre, purai palena nanre, mabbissa penne. Purai manre, mesi mappulu sessa, purai pulu sessa, mesi malleppi sessa, purai malleppi sessa, mesi, degaga purana. Makanya, iyana tania idi pappurai jama-jamatta dega purana. Iya sempajangnge nijama, selesai. Alai pammula wettue ko meki mala barakka. Tapi upasengngi semua jamaah yang ada di sini. Degaga tau itagur okko nabitta kecuali orang yang semua sholatnya di masjid. Lai tagur okko nabitta. La taj'al buyutakum maqabir. He, sahabatku, aja mupancajiki buru longi bolamu. Bawai rewe sempajammu nokkoro mujama sesa. Nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an was shalah. Maka ega tau, Pak, okki masigi massempajang sunna yolona loro, okko ti masigi massempajang sunna imonrinna loro. Aja, Nabi tegur sahabatnya, bawa pulang sebagian ke rumahmu. Aja, magai, iya masigi onro mabbarakkani, bolamu melo iliseri barakka. Sempajang parellue, okkona masigi e mujama, tapi sempajang sunnae, bawa pulang. Aja mupancajiki buru longi bolamu. Supaya rumahmu itu ada barakahnya. Aja monroi bangi matinro. Makanya kecuali idi mabelae bolata, narekko tajamai sempajang sunna yolona loro ko bolae nappaki lo terlambakki, maka kerjakan di masjid. Tapi sesudah duhur, bawa pulang ke rumah. Magai? Supaya engka barakka okko bolae, de nokko masigi e bawa barakka e. Kemudian, jangan hanya di masjid mangaji, tabawa tu rewe lao bolata, angaji tokki okko bolae. Magai? Bolae mega setanna. Apalagi makkokkoe. Saya itu ketika ngaji tasawuf, Pak, sempat tidak percaya. Salah satu mursyid kami itu di tarekat, aga napodanga, "Enak, iya onrongnge de siseng nagaga seddi hawa-hawa malaeka'na." Saya pernah dikasih tahu begitu. Ada tempat itu kita masuki, iya onrongnge nak de siseng nagaga hawa-hawa malaeka'na. Makkedaka, pada toako nabi ya nisseng malaeka. Iya. Makkedaka, aganna itanrei ko hawa malaeka, nasa magampang nak. Malaikat itu bisa dideteksi. Iya mutu dattudang nak wedding murasakang kehadiranna tu malaeka. Makkedaka, puh, iya setto de umateppa. Iki belajar. Napodamma nak, makkeda wissa tu nak kada de umateppa, tapi rasai gare. Kega wettu nengka malaeka, nomoro siddi ko meko tanreiwi, iya ko de magampang ladde'i matammu matinro, matan gampangi matammu situtukeng, engka tu hawa malaeka ko tu. Iye nengka bola yonroi, iye natolliu-liu ko kamara'e namagampang ladde'ki matinro, engka tu hawa-hawa malaeka'na. Tapi iye natomonro ko tu tuli maggalere, maggalere cia matinro matae, hawa setang ko tu maega. Iya. Magai? Jawabannya begini. Ite gare'na. Kega wettu namagampang tae matinro, nomoro siddi ko massikkiri. Makkomo maccenne bilang-bilangnge na taddenna bawang. Kenapa? Karena malaikat itu bersaf-saf ketika ada orang berzikir. Yang kedua, iya ko mangajiwi. Nappai dua lampa sigaru-garuni barisi'e nita. Cakkarudui. Kenapa? Itu resonansi malaikat. Yang ketiga, kapan? Ketika hari Jumat, khatib naik di atas mimbar. Yako menre'ni pakkatobba ko mimbara'e, malaikat rahmat yang ada di luar itu masuk bersaf-saf. Makkumani bate tahangngi cakkaruddu'e, tapi tetap susah. Kenapa? Karena itu resonansi malaikat. Kega siwettu? Di waktu subuh. Nasaba malaikat penjaga malam, malaikat penjaga siang itu ketemu. Makanya, yako subuh nangka mappangajini tekko masigi takkada, jolo uli-uliu cinampa bappitae woto, masiappi napesedding iyatu. Kenapa? Karena itu resonansi malaikat. Kegapi wettu nacakkaruddu tauwe? Ketika ada majelis, engka paccarama, magampang ladde matinro matanna. Padahal iya kokkui bola rondangnge makkanda, sipolo wenni de nacakkaruddu. Magai? Karena degaga malaikatna iyaro. Makanya rumah yang ditempati dengan sejuk, aja na to mabela, Pak. Baru kita masuk di pintu Masjid Raya Pinrang ini, kita sudah rasakan ada hawa sejuk yang tembus ke kalbu. Itu adalah hawa malaikat karena seringnya dipakai sholat. Iya ko engka masigi nonroi te mabbere jama na taddua sapmi, iya ko tettongi monri sisala tu hawana sibawa ko tolla yolo. Itulah hawa malaikat. Iyanaro naseng tau panrita pattarekae, makkeda mulle tu rasakangi hawana malaikae ko mallalekko. Jadi, sebenarnya dalam tasawuf itu bisa diilmiahkan, Pak. Kemudian, ada sebenarnya beberapa hal yang ingin saya sampaikan, tapi saya kunci aja dengan begini. Upaseng, mega tu tau de namacca tuo, maccami massappa dalle. Sisapi upakkoding. Mega tu tau de namacca tuo, tapi maccami massappa dalle. Kega yaseng? Napasipulungi dalle'na, tapi de nabawai. Aja lalo tamate narekko degaga wakkapa tasalai. Aja tamate. Niga meta rennuang bawangngi, degaga. Ulawangngi pasilappo, iyako mate, bene monriemi malai. Manessa. Masa iya de nabbaine lakkaitta ko mate, tuoki lagi me mabbaine, apalagi ko to mate. Upoda memenni. Makkeda tomatoatta riolo, wija-wija murennuangenna buta ciwaliko. Tau laingnge murennuangeng buta rapako. Magai? Aja na nanana'ta lao podangi, idi nengkae hadere okkoe. Talai gare agguruangengnge. Akkasiaga tasiaraiki buru'na tau matoatta iya matewe lalenna sitaung. Akkasiaga lao massiara kuburu. Paling matanre akkatellu, iya banyak akkadua. Idi lagi mappahangngi agama passempajang, akkaduami lao massiara kuburu sitaung, magapa ana'ta de nappahang agama. Iya ko iya itajeng pasiarai, sabbaraki. Tasengngi ningerrangi, tuoki lagi nallupaiki, laikiri lao Juppandang makkuliah, iyami nattalipoko cappu idina. Lettu kirimangnge ma SMS, engkani kirimatta. De nengka nappammago, madissi-dissi moki gatu mappurani gemmanre. Tidak pernah, padahal tuoki ye, apalagi ko to mate. Nawa-nawa iya, Pak. Seandainna taissengngi maga sijakna nallupaiki tauwe ko to mate, na degaga bicara tau lino tangkalinga. Hari ini mungkin menangis, besok tidak akan menangis. Mate idi aroanewe, terri baineta. Mungkin 2 hari, 3 hari akan menangis. Genne siuleng, paja terri. Pasang status di Facebook, bapaknya sudah 1 bulan meninggalkan, tidak dirasa. Engka duda makkomeng, "Sabarki sai, naseng makasi, anyu." Iya natannia idi taroangengngi aleta bokong. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Iya tu lino addara-darakenna akhera. Berarti iyako engka tau pasipulungi waramparanna ko lino, padai ko engka paddara, assele dare'na de natillau bolana, okkomi dare'na nataro. Karena dunia sesungguhnya adalah alam akhirat, bukan di dunia. Makanya ko engka poleatta ko lino, maccaki, engka takkiringeng, nengka taduppai. Tapi aja tataro okko lino, pada ko engka paddara, okkomi dare'na nataro taneng-tanenna de naparewa illau bolana. Apa yang terjadi? Sapuri palai, meloi manre na degaga. Iyanatu akkalebarakenna tau mappasipulung waramparangnge na degaga wakkepe'na. Engka ana'ta massikola koe makkapala. Acilakappa idi narekko degaga tatanggung sala siddinna untuk taewaiwi massikola supaya engka jelloki matu ko esso ri monri untuk memberikan syafaat, karena Al-Quran bisa memberi syafaat. Penutup, engka tau naseng Nabitta, de naanteri okko padang mahsyar, de nitimbang amala'na, de naelo nolai letengnge siratal mustaqim. Saya dulu ndak percaya. Makkeda maneng ka tau de nipalete, engka gape tau de nitimbang amala'na, engka gape tau de naitimbang, niparessa, engka gape tau de naantri ko padang mahsyar. Ternyata ada hadis Nabi, ada umatku yang tidak sampai ke mahsyar, nappai mallala lao padang mahsyar, naijempu okko malaika'e, dibawa ke ila rafiqil a'la. Itu hadis Nabi. Siapa itu? Sahabat bertanya. Aga naseng Nabitta? Siapa yang bersedekah tidak tahu siapa yang dia sedekahi, dan yang disedekahi juga tidak tahu siapa yang mensedekahi. Jadi, iya ko engka tau massumbang, de nissengngi makkeda niga nasumbang, sibawa tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbang, iyanatu tau naseng Nabitta, nappai mallala lao padang mahsyar, nijempu, dibawa ke ila rafiqil a'la. Makkedai Puang Allah Ta'ala, aja namubawai lokkoro antri, biarkan dia tenang di tempat ini. Itu hadis sahih. Pekko carana? Magampang. Sapaki pesantren, pesantrenna gurutta. Ada pesantren di sini. Tatalipogi. Tabe Pak Kiai, engkaga anak yatim okko tu, engkaga anak fakir miskin okko tu massikola? Kada iye engka. Tabe, aja natapodangnga asenna, aja to tapasiruntu'ka taunna, millau tulung tokka, aja tapodangngi makkeda iya bantui. Siaga pakkamajana siuleng, iya pawajarengngi. Kita tidak pernah melihat orangnya dan tidak tahu siapa namanya. De to nissengngi makkeda niga bantui. Selesai matu tu nana'e massikola, siruntu'ki saliweng, kita tidak pernah tahu bahwa kita yang membantunya ketika dia sekolah. Iyanaro naseng Nabitta, tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. De naipaantari nasaba nappai mallaleng nijempu. Tapi iyako napasipulungngi anak yatingnge nappa naleng ampallo nasotingngi, ibalender mopa iyatu. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.